Ok, je te filme. Ok, ouais, ben... passe par-dessus ma ligne, là. Attends, mais sors le bout de l'eau comme ça. Sinon, la file va péter. Garde une tension dessus, garde une tension. Sinon, tu vas le perdre. Passe par-dessus ma ligne, c'est là. Ah, même affaire que l'autre fois. C'est genre le même que l'autre fois, hein?